Halo semuanya, balik lagi di channel Macedo Indonesia. Jadi kali ini lagi review sepeda dari bengkel sepeda KGB Cycling School yang letaknya ada di Jakarta Garden City, Ruko Food Garden. Nah, kali ini sepeda yang mau saya bike check atau review sedikit, sepeda yang lagi belakangan dipakai sama men elitnya KGB Cycling School, SMB Loop, nah, dan sekitarnya lah, namanya Mas Caca Pamungkas. Nah, ini dia tipe sepedanya Derosa. Nah, ini yang ridernya nih, atlet kita. Nah, ini jadi Derosa. Derosa tipe apa nih, Mas? Ini SK Pininfarina, ini yang tipe aeronya Derosa. Tipe aeronya Derosa, SK Pininfarina. Nah, ini tipe yang ini ya, katanya limited editionnya ya? Ini yang ada special edition ya? Ini special edition. Oh, special edition. Kalau yang standarnya dia warna putih. Oh, putih doang, nggak ada benderanya ya? Nah, Di situ guys, ini special edition. Izin tak review sedikit ya. Ini apa nih, Mas? Wheelset pakai apa nih? Wheelset dulu deh. Wheelset. Kalau Bora WTO. Bora WTO ya, Bora WTO 45. Wah, standar JGC kayak semua harus pakai ini ya, Mas ya. terus shifter pakai apa nih, Mas? Ini grup setnya pakai Ultegra dia itu Meka. Dia itu Ultegra dan dia udah di i2. Ultegra di i2. Nah, udah pakai OSPW juga ya, Mas Caca ya? Udah pakai OSPW juga. Kemudian ini sprocket Ultegra juga nih, Mas Caca? Iya, full Oh, full Ultegra. Nah, inilah kalau atlet bener nggak campur-campur dia. Sekali Ultegra tetap Ultegra ya kan. Kemudian ini detailnya, ini seat postnya aero ya dia, Mas ya, modelnya ya. Iya. Kemudian ini pakai saddle Sele San Marco. Wah, ini saddle langka juga ini. Thalia semua. Kalau ini asli bawaan nih, Mas Caca? Original. Dropbarnya jadi udah bawa frame putih, ya. Frame sama dropbar integrated langsung ya? Iya, benar. Oke. Kalau yang masih standar ininya dropbarnya biasanya masih hitam, dia bawaannya sih. Oh, bawaannya hitam ya? Walaupun putih, Kalau aslinya putih, ininya hitam. Iya, kalau yang biasa, biasa special edition udah full putih. Oh gitu guys, bedanya Derosa SK Pininfarina. Kemudian ini rotor juga dikasih Ultegra ya. Ultegra full. Ini semua full Ultegra. Biar Pedal juga pedal Shimano masih 105 ya. Kemudian ini Ultegra rotor. Dipakai gimana, Mas, reviewnya sepeda ini, Mas? Sebenarnya kalau tipikal sepeda aero itu dia awalnya berat dari 0 sampai 30. Ya, awalnya setelah berat. 30 sampai ke atas buat maintain speednya itu lebih nyaman. Untuk maintain speed ya lebih nyaman ya. Makanya, nah ini guys, kalau ada rezeki dicoba nih sepeda ini nih. Karena sepeda special edition pasti harganya lumayan. Boleh tahu nggak, Mas, bisikin dong berapa? Frame only berapa nih? Kan mestinya frame only kan, nggak jual full bike kan dia kan? Nggak tahu juga ya kalau yang tipe ini. Wah, ini nggak enak dia ngomong nih kan. Iya. Kalau main elite begitu dia ya kan. Oke lah, ini thank you, Mas, udah boleh di review sepeda yang lagi dipakai nih. Siap. Ini udah ada G-nya belum, Mas? Kalau ini udah ada G-nya. Coba dong diputar dong, Mas. Ini kalau sepeda di bengkel sepeda ini insya Allah udah ada G-nya. Nanti sama Mas Caca nih dibuat ada G-nya. Wah, tuh muter terus guys, loncer, dijamin. Nah, bawa ke bengkel sepeda, ketemu Mas Caca, jamin dia ada G-nya dong, muter sendiri kan. Walaupun ini belum ceramic speed ya. Oh, BB-nya belum ceramic speed, udah loncer ya. Tapi ininya udah ceramic speed. Oke. Oke lah, sampai ketemu di video berikutnya. Thank you, Mas Caca, udah boleh di review Derosanya. Iya. Oh iya.